Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Ƀing ñu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah mơi hmâo tơlơi phrâo hiam, laih anŭn kiăng pơdŏng đĭ kơ abih bang met wa ayŏng adơi laih anŭn tar ƀar lŏn tơnah. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah mông anai mơi kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Hlăk ñu mơ̆ng čar Mi dih glaĭ dŏ bơnai pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta. Biă dah mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih ăt thâo mơ̆n, wa ñu, laih anŭn wa ñu, laih anŭn anăn ñu Rơčăm Đen. Tui mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai ñu lui bruă kơ ơi khua Ksor, laih anŭn ñu nao wĭt dŏ bơnai lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai kơplah mông anai ñu hmâo glaĭ laih hmâo dua hrơi kơm gao laih. Biă dah mông anai ñu dŏ lăm sang pôlis. Biă dah anŭn pôlis Việt Nam, Cộng sản Việt Nam ñu hlăk mă, laih anŭn điều tra, laih anŭn taih ƀang, laih anŭn kơ hmâo dua hrơi kơm laih met wa ayŏng adơi. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn ta hmư̆ hăng tơlơi anai jing sa tơlơi rơngot, yua kơ wa Đen anai ñu hmâo đưm đă đă hlâo dih ñu hmâo gir kơtil laih mă bruă, laih anŭn kơ ơi khua Ksor. Samơ̆ mông anai ñu hơngah laih anŭn ñu đuaĭ wĭt glaĭ pơ sang. Laih mông anai ñu tŭ hăng tơlơi arăng taih čŏm. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah khăp hăng ƀu eng. Tơdah ƀing ta glaĭ pơ, tơdah ƀing ta glaĭ Việt Nam, samơ̆ hiư̆m pă tơlơi truh kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai, hlơi ƀing dŏ pơ Mi, laih anŭn brơi thâo gir run, biă dah anŭn anăm ôh kiaŏ tui asar muaih, laih anŭn hăng pram prai lui tơlơi asar đeh kơ ƀing ta, laih anŭn tŭ tơlơi djai ƀu hmâo tơlơi soh sel. Tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah ih ƀuh, jing ñu wa Đen anai, jing bruă kơ ƀu hmâo ngă soh samơ̆ biă dah kơ glaĭ, jing hăng tơlơi arăng pioh lui anăn sổ đen laih. Sổ đen anŭn hơget lĕ, arăng gĕč lui mrô jŭ laih anăn ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, biă dah tơdah lĕ ta đuaĭ anih anŏ pơpă. Biă dah khă kơ čar Mi, čar Prăng, laih čar Phần Lan, biă dah abih bang čar Spania. Ƀing ih glaĭ ăt djai soh đôč met wa ayŏng adơi. Mông anai, brơi ƀing ih răng kâo pơtă đĭ kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Tui hăng wa Ksor Đen, samơ̆ ta pơmĭn mông anai. Biă dah ñu dŏ hơdip hă, biă dah ñu tui klaih mơ̆ng tơlơi Yuan ngă tŭ juă hă, ƀu tui klaih. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Biă dah mông anai điện thoại arăng thu abih laih. Laih ană gơnam hơget ñu nao djă mơ̆ng Mi dih, arăng thu abih laih. Tui anŭn mơ̆n, biă dah tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Lu mơnuih lĕ hăng Yuan klin lĕ jing hiam hiam klă. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, mông anai ta ƀuh hăng tơlơi Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Biă dah ih dŏ pơ čar Mi, ih đuaĭ glaĭ, ih arăng yap ih lăm mrô jŭ, arăng ăt mă ih mơ̆n. Samơ̆ tui hăng tơlơi thâo hluh kơ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, lu kơƀah. Laih anŭn hăng tơlơi hưp ham ta tui pơdjai kơ drơi jăn kơ ta pô. Wơ̆t đưm đă ră hlâo, wơ̆t kơ truh ră anai, ơ met wa ayŏng adơi. Bruă anŭn kâo či laĭ tơdơi, samơ̆ mông anai kâo ră ruai hăng bruă wa Đen, laih đưm đă ră hlâo dih ñu dŏ lăm sang pơpŭ ană čư̆. Samơ̆ kơplah mông ñu glaĭ mông anai tơ tơngăp, laih amăng công an tỉnh Gia Lai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ta hmư̆ hăng tơlơi anŭn ta rơngot biă mă. Yua kơ lĕ rơngot lĕ. Samơ̆ ñu dŏ lăm čar Mi, biă dah anŭn dua kơ bơnai ñu, biă dah pơklaih. Samơ̆ hăng tơlơi pơklaih anŭn, biă dah anŭn mông anai ñu kiăng hơduah, laih bơnai hlơi, laih anŭn kiăng sŏ ia, laih anŭn ĕp djuh, laih tơnă sui. Samơ̆ kơplah mông anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Biă dah mông ñu glaĭ, jing ñu hmâo tơlơi truh. Tơlơi truh anai jing tơrơngot kơ ñu pô mơ̆n. Yua tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah pơpă ƀing ih, ih anŏ ih dŏ, anăm pơmĭn ôh lĕ tơlơi hiam klă ban kơ ƀing ih. Yuan mông anai Yuan ĕp mơneč kơ ƀing ta, kiăng pơdjai kơ ƀing ta, laih ñu plư dra, laih kiăng ta wĭt glaĭ pơ sang, ñu plư dra, kiăng pơdjai ta pơ anih anŏ čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Biă dah kâo thâo, hăng tơlơi rơngot hning, pô hlơi biă dah anŭn bơnai pơklaih, laih kâo thâo, tơlơi rơngot hning, pô hlơi ƀu hmâo bơnai. Samơ̆ brơi ƀing ih răng, ƀing ih răng kơ drơi jăn kơ ƀing ih pô. Anăm pơdŏng nao ôh pơ Việt Nam dih, brơi kơ Yuan pơdjai. Brơi bĕ drơi jăn kơ ih, pơyơr bĕ drơi jăn kơ ih, pơyơr bĕ djru laih ƀing hơkrŭ. Yua tui anŭn yua phăn kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ƀing ih ƀuh hăng tơlơi anŭn jing sa tơlơi rơngot. Samơ̆ abih bang bruă, laih kâo hmư̆ hăng tơlơi anŭn kâo rơngot biă mă. Tui mơ̆ng klăm Ƀiădah anŭn kâo hmâo ƀuh. Laih anŭn ƀing arăng hmâo báo cáo brơi kơ kâo kiăng kâo ră ruai. Laih anŭn pơdah kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Kiăng thâo hluh, hlơi dŏ pơ Mi, anăm păt glaĭ ča čăt ôh. Yua anăm, yua kơ đah bơnai, laih păt glaĭ hăng tơlơi tŭ mă tơlơi arăng krư̆, arăng taih ƀang, laih arăng pơdjai đôč đač ôh met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo pơdah tơlơi pơhiăp anai kâo kiăng ƀing ta thâo kơnăl. Ƀiădah anŭn laih hmâo ană bă lăm čar Mi, brơi ƀing ih pơtô. Laih hmâo kơnung djuai lăm čar Mi, brơi ƀing ih laĭ brơi. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ, jing ñu tơlơi hiam kơ ƀing ta. Yua anăm ôh ƀing ta laĭ, laĭ anŭn tơdah glaĭ Việt Nam huă kơ hơget ôh ta hmâo quốc tịch, ta hmâo tui anai hmâo tui adih. Samơ̆ tơlơi anŭn arăng ƀu lăng kơ ta quốc tịch ôh met wa ayŏng adơi. Kơnuk kơna Yuan klin, ñu pơdjai kơ ta, ƀu hmâo lĕ pơdjai ƀơi anăp ƀing ană mơnuih ôh. Ñu pơdjai ba ta amăng tơlơi hơgŏm. Ñu ba nao sang công an ñu, ñu taih giŏng ta, taih giŏng ta, ñu mă jrao, laih ñu črŏk mơ̆ng soi brơi ta ƀơ̆ng. Ta ƀơ̆ng anŭn jing ñu ta ƀu djai hơnai ôh, laih anŭn amăng thŭn, laih ƀiădah amăng blan, laih amăng hrơi ta djai. Tui met wa ayŏng adơi, ƀiădah ih thâo krăn, laih hlâo adih mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, tui wa djai, Siu djai. Glaĭ Việt Nam yua kơ dŏ pơ anai, samơ̆ păt glaĭ pơ Mi djai hlâo. Tui anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Laih tŏ tui dơ̆ng, anai wa Đen dơ̆ng yơh. Wa Đen anai lĕ, ñu dŏ laih čar Mi, ñu păt glaĭ dŏ pơ anai. Samơ̆ ta ƀu thâo krăn ôh hiư̆m pă tơlơi hơdip. Samơ̆ abih bang bruă ta kơnang kơ Ơi Adai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai, kâo kiăng pơtă đĭ kơ abih bang ƀing ta, met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng dŏ čar Thái, čar Kur, wơ̆t hăng čar rơngiao, čar pơkŏn. Anăm ƀing ta yua kơ đah bơnai, laih anŭn ta păt glaĭ. Anăm yua kơ hưp ham asâo đeh, laih anŭn ta lui abih nao mơnơ̆ng hơget ta ngă ôh met wa ayŏng adơi. Kâo thâo, hăng tơlơi rơngot hning kơ anŭn, ƀing ih či rơngot hning, ƀiădah anŭn Yuan laĭ cô đơn. Samơ̆ hăng tơlơi cô đơn anŭn, ơ met wa, brơi ƀing ih gir. Tơdah ih glăm kyâo pơkăl kơ Ơi Adai, ih khŏm lui ană bơnai, ih khŏm lui amĭ ama, ih khŏm lui anih hmua lŏn đang, ih khŏm lui abih bang anŭn kah ih dưi đuaĭ tui Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai hăng tơlơi kâo pơhiăp đĭ, kâo kiăng pơdah, laih anŭn kâo kiăng pơhưn, laih anŭn ră ruai brơi abih kơ ayŏng adơi, ƀiădah đơđa ka hmâo bơnai, đơđa hmâo bơnai, ƀiădah anŭn bơnai pơklaih. Yua hăng tơlơi anŭn, anai ƀing, ƀiădah đah bơnai ñu pơklaih kơ ta sa hrơi ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn, Ơi Adai ñu ƀu pap ôh brơi kơ ƀing ñu, tơdah ñu klaih kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Yua kơ ƀing ih pui kơđen kơ ană plơi pla, anăm ƀing ih lăng glaĭ ao kơ ƀing ih. Tơdah ih đĭ laih phung sang, ih anăm trŭn mă ao kơ ƀing ih dơ̆ng tah. Tơdah ih nao laih pơ anih anŏ pơkŏn, brơi ih anăm păt glaĭ dơ̆ng tah. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ či răm rai kơ ta pô. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo hiăp pơdah đĭ, hăng mông anai wa ñu, ñu dŏ, wa ñu ƀiădah anăn ñu Ksor Đen. Ñu đuaĭ glaĭ, laih anŭn ƀing công an Đức Cơ, laih mă ba ñu pơ Đức Cơ, laih taih, laih taih anŭn kreh dua hrơi kơm laih. Tŏ tui dơ̆ng, arăng ba nao pơ tỉnh Gia Lai, samơ̆ mông anai ka ƀu brơi glaĭ pơ pô mơnuih khăp ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ih ƀuh, ƀing dra anŭn, mơnuih khăp biă mă hă, ƀiădah ƀing dra anŭn công an. Ơ met wa ayŏng adơi. Hloh hloh ta pơhiăp hăng ƀing arăng, ta khŏm kơnăl. Ƀiădah mơnuih anŭn hiam klă hă, ƀiădah mơnuih ƀu hiam klă. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai, kâo kiăng pơtă đĭ kơ tơlơi anŭn, laih anŭn kâo kiăng ră ruai hăng tơlơi anŭn, wa ñu ƀiădah arăng laĭ, Ksor Đen anai ñu glaĭ pơ Việt Nam adih. Mông anai công an hmâo mă, laih pioh lui dua hrơi kơm, laih taih kơ, ƀiădah anŭn ƀu hmâo pô hlơi dưi nao čuă ôh met wa ayŏng adơi. Laih hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah hră pơar, laih anŭn điện thoại, laih abih bang arăng thu yơh. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀing Yuan klin ngă kơ ta ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh met wa ayŏng adơi. Ƀiădah brơi ƀing ih răng, tơdah ƀing ih nao čar Mi, anăm kơ ƀing ih klah hŏk laih glaĭ pơ Việt Nam ôh. Yua kơ pơpă Ơi Adai ba nao kơ ƀing ih dŏ hơdip, brơi ƀing ih dŏ hơdip hăng tơlơi hiam klă. Brơi ƀing ih thâo lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ih. Dŏ lăm čar tơnap tap, čar Thái, čar Kur. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta hưp ham kơ sat đeh, laih anŭn glaĭ pơdjai kơ ta pô lăm Việt Nam ôh. Yua kơ Việt Nam, ñu prŏng ñu či pơdjai abih bang ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, gah thủ tướng kơ ƀing ñu, laih anŭn ñu pơhiăp, ñu kiăng pơdjai abih phung djuai ania kơ ƀing ta pô hlơi hơkŭm. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah tơlơi anŭn, thủ tướng ñu laĭ anŭn lĕ, thủ tướng anŭn cộng sản ñu laĭ lĕ. Jing ñu hmâo tơlơi sĭt kâo hmâo hmư̆ amăng TikTok. TikTok ñu hmâo ră ruai kâo theo dõi ƀing ñu. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn brơi ƀing ih rơđah. Ƀing Yuan klin ñu hmâo lui kơ ta ôh met wa ayŏng adơi. Ñu kiăng pơdjai huč drah. Ñu kiăng koh prai lui tơlang kŏ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n mông anai tơdah kâo hiăp hăng tơlơi anŭn. Brơi ƀing ih thâo hluh. Hơdơr, tơdah ƀing ih đuaĭ laih tơlơi hơkrŭ, anăm ƀing ih păt glaĭ dơ̆ng tah. Mông anai ƀing Ơi Adai ka brơi ƀing ta hmâo tơlơi rơngai, laih brơi ta dŏ pơ anai ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih gir, gir run, gir abih pran jua kơ ih, yua kơ tơlơi hơdip pơ anăp ta či pơplih. Mông Ơi Adai brơi ta pơplih, laih mông anŭn ta či wơ̆t glaĭ pơ anih anŏ ta pô. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai tơlơi pơhiăp kâo pơtă đĭ, ih hmâo hmư̆ laih, samơ̆ pap drap mơ̆n kơ wa ñu, laih phung sang Ơi Adai ƀing ta brơi iâu laĭ brơi kơ ñu, kiăng ngă glưh pran jua kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin, kiăng pap brơi kơ ñu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai kâo pơhiăp dong đĭ, hăng tŭm anŭn hăng tơlơi ber, ƀiădah tơdah ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp đĭ dơ̆ng, pơ anăp tih, kâo rơkâo kơ ƀing ih ký, đăng ký, laih anŭn chia sẻ nao abih bang tơ ayŏng, laih anŭn brơi kơ đĭ tui, laih mă bruă ak tui, pơ ană ƀôn sang met wa ayŏng adơi ră ruai. Tơdah ih kiăng laih hăng tơlơi đĭ čar Por, laih anŭn lŏn čar Dega kơ ƀing ta. Brơi ƀing ih, tơdah ƀing ih thâo djru, laih lăng rai kơ mơi pơ anih anŏ, dŏ tơnap tap anai brơi ƀing ih thâo djru. Laih anŭn mơ̆n kâo hmâo mơnơ̆ng hơget ôh kâo pơpha brơi kơ ƀing ih mông anai, laih anŭn tŏ video kâo či ră, laih anŭn hrăm đŏk Mi, hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, laih hăng tơlơi Mi. Anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mông anai kâo bơni, laih rơkâo kơ ƀing ih dŏ hrŏm hơbĭt, laih hơ̆k mơak ƀăng hrơi pơkơ ƀiădah anŭn,